Kawan janganlah ragu, bangun dari tidurmu. Kini saatnya kamu kejar mimpi-mimpimu. Kamu pasti bisa mewujudkan semua. Ayo bangkit segera. Alhamdulillah ya. Dapat jatah Alhamdulillah sekolah ya. target hari ini ya. Udah urusan udah beres. Apa ya? Pada ngapain nih? Pada ngapain ini? Biasa bang. Kopi bang. Ngopi ngopi. Jatah gua kemarin mana? Jatah apa bang? Pura-pura lupa jatah proposal. Mana sih? Oh, rasanya nyalek lah. Lah, itu ada jatah gua di situ. Ya kan harus sana karo RW. Lah, lu udah berani sekarang sama gua ya? Lah ya wani lah. Ah, lu lama-lama lu jangan lu ya. Ah, teman lu kayak kenal gua. Ah, nggak bisa kayak gitu. Permisi. Ah, gua hajar juga lu. Ah, gua. Lu siang-siang pada berantem aja pada Ini emang nih nggak bisa. Bilangin ini. Gua RW di sini, gua RW lu hargain Ini gua. Pak RW ini udah ngunyak di lama ini. Dibilangin susah lu. Ini Pak RW ini Pak RW. Siang-siang berantem, suwe banget lu. Ini Pak RW. Permisi. Wah, emang lu udah nih, emang. Kayak nggak kenal gua aja. Suwe lu. Pak Lur. Ya, Dan, ada apa Dan? Pak Lur. Ada apa Dan? Nganu Pak Lur. Nganu jelas. Ada apa sih Bang Lili? Kalau ngomong yang jelas. Ngomong nganu-nganu aja. Ada apa? Nganu. Ada warga lagi berantem. Hah? Ngomong ada orang berantemnya susah. Di mana? Di sana Pak. Ayo kita samperin. Ayo, ayo, ayo. Emang cari gara-gara aja nih. Urusan bukan pelajaran, nggak bisa kayak gini nih. Nggak bisa. Berhenti, berhenti. Ini ada apa? Lagi musim Covid, kau berantem. Kalau mau berantem, cuci tangan dulu. Kalau mau berantem lagi, pakai masker. Dan kalau mau berantem lagi, jaga jarak. Jangan lupa menjaga protokol kesehatan. Ingat 3M. Memakai masker. Mencuci tangan, menjaga jarak. Kami, warga Kelurahan Jatiraden, siap melawan COVID-19. Merdeka!